Муҥха былыр-былыргаттан дьону түмэр тэрээһин. Саха киһитэ сайын устата үлэлээн, оттоон бүтэн, күһүн алаастартан дьон мустан муҥхаҕа киирэрэ. Виктор Константинович Новиков аҕата, эһэтэ, билигин бэйэтэ элбэх муҥха сылдьыбыт, билбит, көрбүт муҥхаһыт дьон. Холобура, муҥха этигэр тобус-толору собо өссө онно баппакка икки кынатыгар кытта толору тахсарын киһи үйэтигэр биирдэ көрөр дииллэр. Оннук муҥханы кини оҕо сылдьан Үөһээ Бүлүү Өргүөт нэһилиэгэр Дириҥ Эбэҕэ көрөн турардаах. Былыр мин хос эһэм Испирдиэн оҕонньорго Түүлээҕэ Испирдиэҥҥэ кыл муҥхалаабыт. Бу кыл муҥханы былыргы оҥоруу диэн алдьархай үлэттэн таххар. Кылы элбэхтик кылы баайыахха наада. Инньэ гынан бу холобура кини аймахтарын кытта уонна чугас дьоннорун кытта арыылаах тула Тамалакаан арыылаан тура олорбут дьоннору кытта ол муҥханы таҥмыта буолуо. Ол муҥханан былыр муҥхалыыллар эбит. Инньэ гынан Тамалакааттара былыр ол кыл муҥханан биһи хос эһэбит муҥхалтар эбит. Онтон кэлин убайым эһэтин батыһан Түүлээҕэ Пава Иванович диэн сэрии бэтэрээн оҕонньор кини муҥханан дьарыгырбыта. Кини бу Үөһээ Бүлүүгэ элбэх муҥханы оҥорбута. Элбэх нэһилиэккэ баар кини муҥхата. Бу Тамалакааттарга да баар, бу биһиэхэ мин тэрилтэбэр оҥорбут муҥхата да баар уонна атын бу ороһуларга билигин кини муҥхата баар. Бу муҥха оҥоруута диэн улахан сыралаах үлэ. Хайыны быһа муҥханы оҥороллор. Хотох да киһи оҥорбот иккилии им буолан оҥороллор уонна муҥханы кынатын тэҥнээн таастыгын кытта хотоҕоһун тэҥнээн үчүгэйдик тэбис тэҥ гына остуолбатын тэҥнээн оҥороллор. Аны буоллаҕына ийэтин атытыытын эмиэ тэҥнээн оҥороллор. Бу улахан сыраттан таххар киһи ыллыҥ даҕаны ити илим курдук баайан кэбиспэккин муҥха диэн олох туһунан бэйэтэ туһунан оҥоһуулаах ону хатаан оҥорор дьоннор уонна бу сыһыаннаах дьоннор оҥороллор. Мин тэрилтэбэр бу орто тэрилтэҕэ бу баһаарынайга биһи икки муҥхалаахпыт. Бу биир муҥханы Уотап Герман Егорович биэрбит муҥхатын быйыл оҥостубуппут, улаатынарбыппыт уонна урукку ол Түүлээҕи Павел Иванович биһиэхэ оҥорон биэрбит муҥхата баар кыра орто муҥха ол муҥханан урут муҥхалааммытыттан постоянно балыгы сылдьабыт. Быйыл холобура би муҥхалааммыт бу 6 2 күн 600 киһини муҥхаҕа хырыттылар. Бастакы күнү 400 пиан киһи дибитэ, иккис күнүгэр 200-тэн тахха киһи дибит, онно 600-тэн тахха киһи холобура 2 күн уонна сиэттэ байра биэрдэ, онон дьон боҕо үөрэн көтөн. Бу Үөһээ Бүлүүгэ урут күндаа муҥхалыыллар этэ. Тэрилтэлэр бүтүннүү тахханнар ону бу Ороссуйустан тэрилтэ баар даҕаны аты сирдэргэ бэскэ бараннар муҥхалааннар балык буолан ылаллар этэ, хоҕдуокка туттараллар этэ. Уонна бу муҥханы ыллыҥ даҕаны эбэҕэ мээнэ түһэрдэххинэ балык кэлбэт. Ону буоллаҕына эппиэтэйдиэххэ наада, уутун таһымын билиэххэ наада, бу муҥханы манан түһэриэххэ сөп, бу муҥханы бу манан түһэриэххэ, бу иэннээх муҥха, бу муҥханы манан түһэриэххэ диэн барытын уутун кээмэйдээн, барыта уоттаан, оруччуоттаан бу муҥханы түһэриллэр. Ону ыллыҥ даҕаны мээнэ түһэрдэххинэ туох да балыга кэлбэт. Ол иһин муҥханы түһэрэр эмиэ бэйэтэ туһунан искусство муҥханы түһэрэр. Мин ол иһин сыл аайы муҥхалыыр сирбин постоянно эппиэдэйдиибин уонна бу эппиэдэйдээммин холобура бэйэм интэриэстээхпин бу холобура бу балык манан ааһыаҕа манан кэлиэҕэ диэммин уутун дириҥин кээмэйдээн муҥханы онон түһэрэммит ити сыл аайы сыл аайы биһи муҥханы балык сиибит. Ол аата мин холобура эппиэдэйдээммин бу ууну кээмэйдээммин сыыспата эппин диэммин кэлин бэйэбэр ыал хорук туруоруннум быһыыспата эппин диэн. Былырыын Тамалакааҥҥа дьулаҥ диэһири тардыппыт, онно сүүрбэччэ сылы быһа Тамалакааннар муҥхалаан кыайан ылбакка сылдьыбыт сирдэрин былырыын бараммын биир күнү быһа эппиэдэйдээммит Өстүөпэни кытта Тамалакаан олохтоох Өстүөпэ диэн муҥхалаах уолу кытта эппиэдэйдээммит уутун таба түбэспиппит. Инньэ гынан былырыын эмиэ ол иһиттэн буолна быһыыламмыт киһи бөҕө үөрбүтэ-көппүтэ, эмиэ сүөһү өлөрбүттэрэ, инньэ гынаннар олох бу муҥха дьону түмэр уонна дьону холбуур да диэххэ элбэх киһи кэлэн үөрэр ити дьону кытта иһиттэххэ дьэ бу улахан муҥхалар үчүгэйдэр киһи ону кытта кэпсэтэбит инди уонна муҥха былыргы кыл муҥха ол эһэм киэнин көрөр этим ону дьэ бу таҥалларыгар олох тугун быата кылларын бүтүннүү өрөннөр иччэлээх бөҕөлүнү хайда үлэлииллэрэ буолла онно онно холотоххо билиҥҥи муҥха диэн бэлэм диэлинэн оҥоһуллар ба Оҕо марын иһин бир муҥха туга былыргы кыл муҥхалары оҥорбут дьонноро киһи билиин олох холобура убаастыы ханыыбын бу үчүгэйдик үлэлээн дьоннорун аһатаарылар киһи бөҕөнү аһатаарыларыттан муҥхалыыллар ба. Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгэр үгэскэ кубулуйбут улуус аҕа баһылыгын Владимир Семенович Поскачин улахан муҥхата буолан ааста. Быйылгы дьылга баһылык муҥхатын сааскылыы сылаас күҥҥэ оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ уопсайа 250 киһи оҥостон тэринэн кэллилэр. Бу эбэттэн былыр холкуостаһан даҕаны, холкуостаһан даҕаны элбэх сүөһү турбут киһи бөҕө манна тоҕуоруһан сайылыкка дүллээбит, оттообут, мастаабыт элбэх улуу Утамакаттакы биир улуу эбэ буолар. Бу мин билэрим тухары бу эбэни куруук эрэ муҥхалаан, куруук айылымнаан, кустаан, хаастаан элбэхтик бу нэһилиэгин аһаппыт эбэбит кэлэн турар. Онон биһиги бу эбэбитигэр бүгүн эмиэ сүгүрүйэн, махтанан тураммыт эмиэ да бу тугу эмэ бэссээрэ диэн кэлэн турабыт. То бу эбэ уруккутуттан бу улахан аҥаарыттан туох этэ, ходуһа этэ. Элбэх сүөһү мэччийбит иинэбит сирэ. Онон билим бу кэлин бу уута уута элбээн, кэҥээн, онтон эмиэ баайа-дуола даҕаны эбиллибит буолуохтаах. Онон биһи бу эбэҕэ киирэммит, муҥхалааммыт бүгүн туох эмит илии-хара, илии тутуурдаах таххыбыт киһи диэн бары кэтэһэн-манаһан, туора үөрүүлээх түгэни күүтэн турарбыттан бу кырдьаҕас киһи үөрэбин. Уонна бу алааска сылдьыбатаҕым даҕаны ыраатта. Онон бу алааспын да көрбүппүттэн, бу эбэбин да көрбүппүттэн сүрдээх астынан турабын. Мин буллаана муҥхаҕа хылаайы сылдьабын. Хылаайы маннык бу үгэс быһыытынан киирэн үчүгэй баайтык муҥхалаан элбэх баай киһини кытта алтыһан маннык сылдьарбын наһаа бүлүүбүн. От үчүгэй баа маннык сылдьарбыт көхтөөх баҕайы атын дьоннору кытта билсэн көрсөн диэбит курдук хылаайы наар манна көрсөр да дьоннордоохпут. Күн устата сибиэһэй салгыҥҥа бииргэ сылдьан эдэр ыччат өттө муҥха албастарыгар үөрэннэ, аҕам саастаахтар урукку сылларын ахтан аастылар. Дьэ бу бүгүн биһиги Тамлакаан эбэтиэр кэлэн турабыт биһи бээһэҥҥиттэн бу дьүөгэлэрбинээн Харбалаах муҥхатыгар сылдьаммыт азарпытыгар кэлэн турабыт. Наһаа үчүгэй бээһэ Харбалаахха 200-тэн тахха киһи муҥха сылдьыбыта. Биэдэрэй аҥаардыытын буппут тыбыл минньигэс баҕайы хобо эбит. Тиийээт сиэбиппит. Онтон бу бүгүн эмиэ Тамлакааҥҥа баар диэбиттэрин ыалдьарбытын барытын умнан азарпытыгар кэллибит массыынабыт аара түс туран да хаалбытыгар атын массыыналар олордон да бу кэлэн турабыт. Онон дьэ бүгүн бу бүгүн эмиэ эмиэ астаах-үөллээх тиийиэхпит диэн үөрэн-көтөн турабыт. Бүгүҥҥү күн быйаҥнаах буоллун. Муҥхаҕа аҕам үөрэппитэ, хайдах муҥхалыырга. Ону бэйэм эмиэ хаайаччыын, бэрмээттээччиин туохха өрүскэ баран. Бастаан буллаҕына бу анньыһыттар бараллар, онтон дьэ бу ынырыһыттар кэннибититтэн кимэн киирэн иһэллэр. Үчүгэй манна муҥхалыыр. Үөһээ күҥҥэ дьону эһэргэни көрө. Ото баай байанай бэссэр не диэммит ыытаан хаһыытаан быһыдьабыт. Бу дьоннорбутун аһатаарыбыт 200 таха киһи бар быһылах. Олорбутун аһатаарыбыт бу бэҕэһээ тыаҕа сөлөрбүппүт. Онтукабытын бу таҕааҥҥа буора турабыт. Бэйэтэ хас куул буолла? Үс түөрт курдук куул буолла. Түөрт куул хибиэти буораммыт бу балыксыттарбытын аһатаары турабыт. Уонна бу таҕааммыт таһынан өссө бу оллооммутугар кэлэммит эмиэ хааммытын буһара сылдьабыт, манна хааннаахпыт, үөрэ миннэхпит, хойуу итии чээйдээхпит, дьоннорбут, балыксыттарбыт тоҥмотуннар диэммит. Хайа, ыйтан биэрэй! Ыйтан эккирин! Дьэ бу муҥха тэриллибитин аатта бу баһылык улуус баһылыгын муҥха диэн ону бу тамалакааннар куруук тэрийэн ыытаннар сүөһү этин сиэтэннэр уже төрдүс сыла бу муҥха тэрилиннэ. Ону куруук бу хомуга эбэ хотун куруук бэссэр куруук хаһан даҕаны кураанах ыыппат. Бу быйыл буоллаҕына уон хетте хоппунну биэрдэ. Бу ыраах элбэх балык биэрэн дьону үөрдэн көтүтэн Уонна бу тэрийбит дьоҥҥо тамалакааттарга улахан махтал. Кинилэр отто бу баһылыктара Испирдиэн Уйбаанабыс иин буоланнар отто тэрийэннэр бу уонна ким улуус баһылыга улуустан Семен Анатольевич иин Владимировичтаах тыраахтыр ыытаннар ити уол оҥоттороннор оптуобус тиийэ кырына марка бары тиийэн кэллэ. Инньэнэн киһи буолнай. Түмүккэ муҥха хостонон хас биирдии кэлбит киһи иккилии сүүр балыкка тиксэн күннээҕи түбүктэн толору дуоһуйан, сынньанан, үөрэн-көтөн тарҕастылар.